Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Julai 2025, sombaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Kemot din din kidnap gorér kidnapper ókkole Rohingyar fuaindóre. Mondu elahat faní uçí lustan becá-becí fara ókkol. 500-or uore Mog Sakma ókkol thenin di góler Arkanot Bangladecór Bandorbanottún. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé de Rohingyar fuain ókkolore din din kidnapper ókkolor torfóttun kidnap goríyore thiañ magedde yiánore becá-becí perecanir sáte kemottún ARC Rohingya midiyar máze riport diyore aiccé de yó asé. Lamba thaim foijjonto kemor máze ocántir mukabela gorí aiyédde thaimor máze fuain ókkolore din din kidnapper ókkol, dhahañit ókkole dóri loi zai 2 lak, 3 lak, 4 lak thiañr dóre thiañ ókkol usól gorédde yiánoddó thiañ di no faredde óile mara dóra zulum ókkolóddo ar endilla mari féladdóddo asé de yiánoré yó kemor Rohingyaye becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Uggúa Rohingyar gura maiyafuare kidnapper ókkolor torfóttun kidnap gorí nizor mar hañsé 2 lak thiañ maiggé, thiañ no dedde óile hondilla óibo hoói no fare, en hoiyóre kidnapper ókkolor torfóttun mare dómki ókkol diyóre aiyédde yó asé. Ehónor thaimor máze Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé de Rohingya ókkol becá-becí perecanit ar musibotor máze asé. Honó thiañ fuicá yó nái. Kidnapper ókkolor torfóttun fuain ókkol dóri dóri thiañ magedde óile bafmaye thiañ hontú dibo hoiyóre yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Kemor máze eskul ókkol bondó óiyolóti becá-becí fuain ókkolore kidnapper ókkolor torfóttun kidnap goríyore ocánti mara dóra thiañ usól gorédde hoiyóre yó kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yiánoddó kemor Rohingya ókkole UN or hañsé elan gorí aiyédde joldittú joldi kemor máze hára eskul ókkolore salu goríbolla buliyóre yó elan gorér. Yián óiye de kem riport. Ehónor thaimot baricár mousumor máze becá-becí zór di aiyédde ibár máze Mondur uttore becá-becí fara ókkol dhufi giyói de yiánore Mondu cóorottún ARC Rohingya midiyar máze riport di aiccé de yiánoddó Julair 4 tarík lóti 6 taríkor bútore 3 dinor máze becá-becí zór diyé de íbar máze Mondut asé de 2 lombor Mahaldaddó, Bomu faraddó, Ali Ruaddó, 4 mailot asé de Ruataiya faraddó, aró oinno oinno fara ókkol dhufi giyói de yiánoddó garí rasta ókkol, eskul ókkol, dórmogór ókkol, thóoror kiyang ókkol, mosít ókkol dhufi giyói de yiánoré yó elan gorí aiccé de yiánoddó aró becá-becí górbari ókkol lussan óiye de yiánoré yó Mondu elahattún elan gorí aiccé de yiánoddó ehónor thaimor máze garí rasta ókkol dhufi zonor zoriya deráibar ókkolor torfóttun becá-becí perecani gorí aiyédde yiánoddó bazarot aite zaite foijjonto mockil óigiyoi de yiánoré yó Mondur elahar maincé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yiánoddó Julair 1 taríkor hálotor máze yó duwá gura maiyafuar moot óiye de yiánoré yó elan gorí aiccé de yó asé. Ar dhákor torfóttun Bangladecór zobinor uore yó becá-becí zór di aiyédde ibár máze Kos Bazar Rohingya refugir kem ókkol dhufi zonor zoriya becá-becí Rohingya ókkol musibotor sámna gorí aiyédde yiánoré yó kemor Rohingya ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yiánoddó fuain ókkol becá-becí háñzi zargói de yiánoddó bái zargói de endilla yó asé hoiyóre yó kemor Rohingya ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. 2017 lóti Rohingya ókkolottún musibotor mukabela gorí aá foredde hoiyóre yó becá-becí perecanir sáte kemor Rohingya yó elan goijjé. Yián óiye de Mondu Daily News report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkol dinottú dine becá-becí ói zargói dé yiánoré hóbor ókkolót lekí aiyé dé yó asé. Bandorbon elahattún 500-or uore Sakma Mog ókkol bodhar faraiyóre Bangladecót góledde yiánoré hóbor faa zadde yiánoddú ehónor thaimor mazé zetará bodhar faraiyóre Bangladecóttun Mog Sakma ókkol góledde asé, ítara cúde Arkanor uzu suk dedde noó, Bandorbonor uzi yó suk dedde yíanoré. Kessú hóbor ókkolóttu lekí aiyédde yíanóddo Bandorbon elahar mazé musúlman ókkol notákibolla buli kucíc ókkol gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun iín zodi zoldittú zoldi sáf gorí noféladde óile Bangladecór uore honó mosibot aibó no hoiyóre yó kessú báfa sinta gorí ókkole yó elan gorí aiyédde yó asé. Bandorbon elahar Mok Samma ókkol ettefak ói din din bodhar félai góledde ítalla buli Bangladecór hókumotottún becá-becí doror sáte iínoré gólto nodonnán becá-becí zoruri de yíanoré yó Rohingyar torofóttun ó elan gorí aiyédde yó asé. Bodharoré sefthi dibolla dó ar bodhar hefazot gorí rakíbolla buliyóre yó Bangladecór kessú zimmadar ókkole yó elan gorí aiyédde yó asé. Arkanor Rohingyar uore din din e Mok bagi ókkolor torofóttun zulúm ókkol gorí aiyér. Bangladecóttun becá-becí Mok ókkol zaiyóre Bangla hotá zane ar Rohingya hotá zane de yíanolla buli tará yó becá-becí Rohingyar cisbis ókkoloré lutfat gorédde yíanolla buli Bangladecór hókumotor hañsé Rohingya elan gorí aiyédde Bandorbon elahar bodhar zodi bondó nogorédde óile Bangladecór uore yó honó perecani óibo no hoiyóre Rohingya yó becá báfa sinta gorí aiyédde yó asé. Yían óiye de Bandorbon riport. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.